Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, begulai baru kitai bala peninga ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai sentang Ensera Gurang Gurang Sumpit Laja tu kujung ke agi iya nya ba tusun ke semilan. Bisi kebuah bala peninga alai aku lama ngetu ke Ensera Gurang tu laban aku berunding lalu nganti awak ke patut endur aku nyambung iya. Kebuah iya baka nya beketu ku reti iya. Nyadi lebuh maya aku ke macha komen, lebuh maya aku ke berunding ke peminta bala kita, enti nitih ke menyadi lemai tu ambis naka tusun semilan aja ensera gurang tu. Nah. Laban gurang enggau lupi tu tadi iya duai nyudah manggai ke diri empu ba ba menua tuai jerit rengung langit. Lalu seduai ngambi pala au lalu ngelepas ke ulin. Tang aku berunding baru menyadi kelalu nama nya tadi kelalu enda lama ensera tu lalu kitai ngasai ke gurang tu chukup badas watak iya. Ari nya aku berunding ke peminta minta ampun ku ba mua tu bisi panjai mimit aku ngulas tang nya au. Ari nya da bala peninga aku lalu berunding enda tau enda ngemai ensera gurang watak gurang tu tama ba siri Danji Panggau Libau. Nitihka peminta kita. Lalu, penatai ensera gurang tu tauka watak gurang tu ba siri Danji Panggau Libau danjung aku ba ensera Kayau Pau Lap Kemperan Bukit Rawan. Tau dinga kita ba tusun ke 11 penatai iya au a ke debai Keling ngagai tuchung Bukit Rawan. Laban Keling ke ngemai kayau besai. Nya alai seninjik endar utai tu des nama nya tadi dipejalai ka aku sebaka sama ngambika utai nya bekait. Ke nya chara aku ngatur iya ngambika gurang ulih dikenang kitai lama nyentuk ke ila-ila. Nya alai aram kitai nyambung iya ba penatai seduai iya lemai nya sida empat meh kelebih agi Keling enggau Laja, Lupi mega enggau Gurang. Nyadi Keling enggau Laja ngasuh seduai dua nya dulu nyertai orang bukai temuai bukai ba gawai tuai jerit rengung langit sida ke gawai enchabuh arung laban ke ngintu pala ke ulih iya. Nya alai pala ampas endang segi dintu enda tau enda nitih ke jaku pesan laban nya meh utai ke ngasuh iya kering. Haa. Pala tu rumah ampas diguna endar nya. Nya alai selemai-lemai nya menyadi lebuh seduai ke enggau orang begelumu orang ke begawai. Ooh mayuh bendar orang. Nya alai keterubah rubah seduai iya niki ngagai rumah panjai maya tu lemai nya. Nya meh seduai meda amat ayung. Ba entang atas bedilang. Tukun api da bedilang nang segi nyadi ba berari nya nyalai pala munsuh. Reti nya terinda sengapa orang ke benama Tuai Jerit. Lebuh maya ra keduduk berandau makai seduai sama bedia seduai lupi. Laban nadai orang nemu. Nadai orang nyangka utai tu enda tak betul-betul penatai pengabang maya nya. Nya alai lebuh orang ke betunga dinga tuai jerit lalu bejaku baka kaum baka kerandau kitai di rumah panjai baka nya menyadi laban tunga temuai ke baru datai. Dia jaku tuai rumah au tauka tuai jerit munyi tu. Nyadi penatai bala kita ke sekali tu bala kaban belayan ari ulu ari ili. Aku meri pengaga ati lalu tudah diri mega enda ibuh meh aku nyebut nya ke baru dipeda kita endar agi begetah. Nya meh utai ke ulih ke dudi da agi tu. Nyadi ulun siku ulih ditangkap. Tang ulun nya deka debai laban. Pengawa aku ukai dudah ke aku naka tu aja, lalu ulun nyerekan sayat lebuh aku datai ba menua menyadi aku. Iya kenda endar. Nya alai gawai ko engal ukai semalam aja enggai enda madah ngagai kita. Malam tu amat ditu aku. Tang pegila dia da ku matak bala aku bala bujang berani lelaki di rumah panjai tu. Ngelawa menua asal aku ke endar. Menua menyadi aku da batu gerugu belubang sawang kena tumbuk ai nerjang. Nya meh menua menyadi tuai kami Apai Ulap iya ke ngembuan kelambi diberi aki kami Antu Gerasi dua iku diri menyadi. Jalai aku enda tau enda nganjung ulun aku siku da ke agi idup. Lalu bala kami serumah tu lalu kita temuai ke ka enggau laban kitai semakai nadai salah. Kena ngepun ke segi ari rumah aku tang sepengudah tu tumu kitai pegila enda tau enda. Randang jalai mupuk ninggal kendul tu enda lama kitai deka nerengkah ba menua ke sebut aku tadi laban ka nganjung ka meri gerasi dua iku diri menyadi darah tu. Nya utai ka dikereja. Nya alai bala peninga tekenyit endar kelebih agi ke orang. Iya enda nyangka pengawa tuai jerit tu bisi orang bukai ke besaum chara ngereja ulah ke enda manah betangkapka mensia, bebunuhka tuai pemegai bala deh. Tu nyuruh rumah ampas ke dibunuh. Nya begurang iya lalu nelai lupi ari tisi lebat tuai benung duduk begulai enggau orang. Adi gawai tu lemai tu malam tu amat ditu. Tang aku ninga sepengudah tu tuai jerit ka ngemai bala iya enggau orang bukai. Bisi ne ninga tadi nama nama sebut nya tadi munyi ke. Eh menua batu gerugu lubang sawang menua menyadi tuai iya pa ulap. Nya alai seduai ke berandau tadi dia de Lupi lalu bejaku ga enggau Gurang. Iya ukai nya munsuh tua orang nyin da. Tu aja munsuh tua. Ti tua ulih munuh lalu ngambi pala nyin ke baru nya tentu nya tuai rumah ampas. Lalu ke tangkap ke padah kai ulun nya tentu nya menyadi di ulin nya ka debai ngagai gerasi. Nya ambi tua. Nadai ulih kayau pulau menua tudah di mayuh amat orang penuh dedat. Bala orang ke laki bujang berani pungka laki tu mayuh tu ditu. Nya meh seduai menyadi lalu merening kulu kili perening seduai ka merati ke ni enda aya seduai keling enggau laja tang nadai dipeda. Huh. Nya alai lalu nelai ga orang ngagai lupi. Adik uji di nanya pai tuai siku nya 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 nya. Sida serumah nya pebakau nya ke benung marut pinang nya. Tanya enggau dini endu ulun ke ditangkap nya. Enti kitai ulih empai ulih ngambi pala apai laban segi tudah bisi da ringka nya temu aku. Ulin dulu ambi lepas ka. Pia ku Gurang bejaku enggau Lupi. Nya alai Lupi lalu nyurut keteri empu. Lalu pia mega Gurang seduai lalu nyandih da tisi dinding entara apai tuai nya tadi ke benung makai pinang, marut pinang. Nya alai ditanya seduai iya. Aya gaga endar alam ati pia ku Gurang. Taja pen enda serumah tang ba kitai ke semakai aku rindu endar meda begetu. Aku enggau ku aya enti orang uhh bisi ngelawa menua menua keni ku nya tadi aya. Nya malah laki nya tadi lalu merening ngagai Gurang. Eh menua apa ulap. Madik tuai jerit nya, madik tuai sida iya. Nya. Ingin berantu agi ingin. Sida menyadi segi nya meh ngiga tuai. Tuai penyaga menua. Sigi nya chara sida iya. Eii kati ku enda gaga. Iya di enda gaga iya, iya gaga meh aku. Mik bisi ngetan ke menua. Sida kering nadai orang ulih ngalah nachah ke menua diri empu. Nya meh ku aku. Huh lantang ati. Dini enda noi engka ulun. Keni enda gamal ulun ku ngelur dah. Pia ku jaku kurang. Nyenyi ne dedom. Din orang engkah. Nya alai ditunjuk ke apai tuai nya tadi. Ngagai baru rumah. Nyin. Enda ga peda pia ga malam hari. Tang ku nunjuk ke hari lubang ke sawang tu madah ke nya din meh baruh rumah baru rumah din disangkar nya din baka ke nyangkar jani. Pia deh ku apai tuai nya. Nama engka nya dalam sangkar nama laki nya indu. Laki kati ku nya indu. Ti indu ooh pai umbas nya. Dambi tuai kitai nyadi ke bini bepiku bini iya nya. Ke nya ku randau nya menyadi. Nya baru gurang tu nemu anak sarih enggau ampas ke benama Ulin nya lelaki. Huh. Nya meh seduai tu tadi lalu madah ke diri empu. Ih. Pansut dulu ku aya. Ku Gurang, kemi legi ku manching kin ke nama munsuh tuai kitai munsuh aku meh nya munsuh kitai. Pia ku iya. Nya alai lalu angkat deh Gurang tang melebuh Gurang ke angkat dia dapai tuai siku demua pintu tang ngipa Gurang. Heh dalam mayuh orang penuh dedat nya menyadi. Nyadi gurang ke ka pansut tadi ukai mua ari pintu pintu tuai rumah enda kira takah dua pintu ari endur sida ke berandau nya tadi ari tuai jerit nya. Dipa pa tuai siku. Ih ko pai tuai nya. Nyin jelu ke tangkap tuai kitai. Anjung ke empa tu enggau ulih di nama neka ke tanah. Nyu dinga jaku lelaki nya. Tah meh sapa lelaki nya. Bisi deh chapak siti nya tadi bisi engkah pemakai. Nya meh orang bukai lalu ninga ke nyebut munyi nya. Oh anjung ku enggal, anjung lalu bedau da anjung ka. Enggai ke tuai besai kitai da menua gerugu belubang sawang meda utai ke tangkap kitai kurus puang. Haa. Nya meninga ke orang ke bisi bemunyi da belakang. Nya bala sekeda lalu besebut ka. Iya nama ngasuh temuai meri eii temuai tau meh saum kitai ke sama. Pia ku jaku laban sekeda tadi ke nyudah mar meh utai ke begawai menyadi ngirup semua. Nyadi tuai jerit enda berati ke orang laban iya ke nadai ngerunding munsuh ke bisi. Nadai nya milih sapa tau, sapa ka. Beri aja. Nya ke baruh kia ka. Puruk ke ritu tau meh ke nempa ke baruh. Huh. Nya meh pengaga Gurang tu menyadi dia da ninga ke munyi nya lalu angkat ga. Lupi tu tadi nitih ke pejalai Gurang. Lebuh Lupi ka angkat tadi lalu tekat apai tuai nya, dinga apai tuai nya lalu nelai. Igat. Enda ibuh. Kin ke kitai ngagai bukit ke endur aku engkah ke sumpit. Aya di siku nganti din. Kingat ke nya lagi aku nyaup gurang naban kulin. Nya alai ninga ke munyi nya. Dia delupi lalu nyaut, Iya sapa dih daya. Naku metu laja aku tu. Aku laja. Iya nama guai naban ke nya dah. Anang naban ke. Lak ke baka ginti kena kita nginti laban iya debai orang empai dibunuh. Iya debai orang ngagai menua gerugu. Belubang Sawang menua Batu nya. Nya titih ke kitai. Nyadi pa pala pala nya nadai nadai nya ngawa pala nya lak ke dulu sebab sigi udah parai. Ila kitai ngemai nama kitai udah betachah da menua nyin baru kitai ngelawa menua tau ngambi pala nya. Pia deka lupi berantu ga lupi tu da menyadi. Laban munyi ku aku udah dasar Keling enggau Laja. Au alai medi mupuk agi bukit nyin lagi aku nyaup gurang da baruh. Laban pemayuh orang da peninga nya meh semua utai ke dikereja Laja tu tadi nadai ditemu orang. Keling ukai nya da bukit langit din munyi ku aku dia da tengah laman. An nurun da lupi tadi dia da Keling lalu nangkap tandan bau iya lalu bejaku, Anda raka aram nitih ka aku. Nya melaja iya lalu nitih ke tanya nya tadi Gurang laban Gurang amat ooh berani endar tak mudah gerah utai ke dikereja menyadi ba pengawa orang Panggau. Datai ba semak sangkar menyadi iya Ulin. Dia dia lalu bejaku nelai Ulin. Beketu telai gurang ngagai Ulin maya tu. Adi aku Ulin. Dek enda ngelala aku adi tang dinga ka aja jaku aku. Anang takut, anang bemunyi. Nyadi. Aku megurang aku tetemu ke indai di ke benama Sariah. Lalu pala apai di ampas mega udah dipeda aku diringka di atas nya. Aku datai ari menua kita ari menua Lepong Panjai. Kingat ke lalu di deka dibai orang ngagai menua siti da agi tang anang irau. Aku enggau Lupi kingat ke aku Gurang enggau Lupi deka nitih ari belakang pejalai. Enggai nyadi naban ke di diatu menyadi laban mayuh dedat bala munsuh. Mayuh amat kami ka empat iku aja kitu ka. Tu empa ditu. Empa tu laban di deka dibai orang. Tang anang irau di enda mudah parai. Enda sapa di donggal. Lepas ke maku enti di ngelala indai aku. Enda munyi ku jaku aku tadi meh aku tu kurang aku tu. Sehari nya indai di indai aku mega. Anang irau. Titih ka aja jaku aku. Empai ulih ngelepas ke diatu ngai ke utai tu berupai. Anang laban orang titih ka aja. Nya aja pesan jaku aku tu utai ke diberi aku tu enda tau enda depa. Ila betemu de menua nyin de menua Pau Lap. Anang irau nama aku bedanji aku tetap datai. Danji aku ukai semina sempekat gurang. Tang, danji aku tu menyadi enda sengapa danji aku tu. Danji aku tu meh danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Laban ke enggau aku menyadi ukai sengapa orang. Nya mekeling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau Libau. Pia mega orang ke enggau aku mega enda sengapa. Iya melajar lemua ari menua Panggau Libau. Nya alai danji tu ukai sebekat gaga aku pia aja. Nya alai menyadi aku ulin. Bekenya di datai di idup enseput. Aku bedanji ngagai indai mega di debai aku idup menseput. Taja tua ukai ada ari karung ke sama. Kingat ke nama aku menyadi aku gurang. Danji Panggau Libau enda mudah rumbau. Di debai aku idup. Ngambi ketua nupi indai laban aku nadai indai bukai kelimpah ari indai di enggau aku. Nya alai titihka aja jaku aku. Nya alai jari gurang ke meleka ari jari ulin maya tu dia nenandaka pengidup ulin kira ke meh agi ulih endur rian seput. Dalam ati iya, iya ngarapka jaku orang nya amat laban danji nya enda sengapa tempa munyi ku jaku lelaki nya. Nya alai iya lalu meda tubuh nya tadi nyurut ke tiri empu orang ke benama Gurang. Nya alai Gurang iya lalu nitih ke Laja lalu nitih ke Lupi lalu nitih ke Keling. Au belanda da sida iya empat napat ke bukit ke diseberai rumah ke endur ngentak ke sumpit. Nya alai lebuh datai din nya baru Keling nerang ke semua utai ke nyadi. Munyi tu jaku Keling ngagai Gurang. Gurang enda lama da agi kira beberapa hari sepengudah tu aku deka nekat pejalai seduai di Lupi. Tang maya nya aku deka ngambi di kediri Lupi neruska pejalai iya nitihka orang bukai. Laban iya enda tau enda meda orang ke benama Ulin debai bala munsuh. Kingat ke Gurang, aku deka ngambi di sepengudah tu ila laban aku agi bisi pengawa ke ka datur ka dikereja. Di deka debai aku ngagai siti menua siti palan siti endur. Nyadi menua nya ke disebut Emperan Bukit Rawan. Lalu ari Emperan Bukit Rawan nya meh ila di deka meda danji semaya orang ari menua Panggau Libau ke enda kala dipeda di orang. Ngambi di ngasai ke bama amat pendiau tegap entap. Enti kitai betulung, enti kitai besaup ngereja pengawa. Nyadi semua utai tu deka ngajar di tu orang ngembar di dalam pengidup ngambika ila-ila di nemu beratika iya. Sepengudah nya ila di deka beserara ari bara ba ari bala orang di deka nemu sapa di deka nemu lalu meda chara sida iya. Kingat ke jaku aku. Enda lama da aku deka ngambi di tang ke diatu seduai enda tau enda pulai baru. Laban seduai deka nyadi temuai baka orang bukai. Nyadi sumpit tu gurang enda tau enda debai di sumpit tu. Dia endur aku ngambi di ila. Kingatka, dia mendur ngentak ke sumpit laban dia aja ulih meda sumpit, orang bukai enda. Lalu ba entak sumpit di nya mila gurang aku ngambi di lalu dia mendur palan ke patut endur ngenduh sebedau nyerang nandang ngagai menua Pau Lap kediri menyadi enggau Tuai Jerit Rengung Langit. Kingatka gurang. Entak ke sumpit de nya ba endur ke patut. Ngambi ke nyamai ila kitai dengkila ke menua orang, menua munsuh. Lalu nyamai mega aku ngena tanda nya ngambi di ngagai emperan Bukit Rawan. Nya alai enggau tu tadi dia de Keling enggau Laja lalu madah ke Terimpu Mupuk. Ninggalka Gurang enggau Lupi. Lalu Gurang enggau Lupi ngingatka semaya seduai enda tau enda nitihka bala munsuh napatka menua iya nya menua Paulap ke ngembuan kelambi diberi Antu Gerasi menua Batu Gerugu Belubang Sawang kena terjang tumbuk ai nyadi au ke ngasuh batu nya belubang sawang. Nya alai enti kita ka ninga kita enda tau enda mendingka tusun ke 11 ba ensera Kayau Apo Ulap ke Emperan Bukit Rawan. Dia meh sambung ensera tu menyadi. Nya alai sekali agi ku madah ensera tu tusun ke sepuluh iya au lebat tu tusun ke sembilan tusun ke sepuluh iya ba tusun 11 ensera Kayau Apo Ulap taip kita tauka bisi link Ba baruh deka diberi aku sepengudah aku upload tusun 11 ensera Kayau Apo Ulap nya. Kemperan Bukit Rawan. Enggau tu, aku enggai enda madah ensera gurang sumpit laja tu tama ba siri Danji Panggau Libau sigi enda rumbau. Nya alai terima kasih ke penemu ke sukung bala kita peninga ke ngasuh ensera gurang tu tama ba siri Danji Panggau Libau. Au tu aku ngenatai ke peminta kita. Em. Tuchum bala bakih. Nya alai betemu kitai lagi mega ba tusun ke 11. Au tusun ke 11 ensera Paulap nya menyadi au ke nyerang ngagai menua kaki Bukit Rawan. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga puk aku.